Samingsa golpoenga da·sioni nang·ko nang·ni ama sandiengjok, Raksal Dorakko sing·aha. Dorak Raksalna aganchakaha, angni girlfriend ming golpoenga. Raksal una indake aganaha. Maming saloba na·a uko duk ong·atnabe, maina uan a·gilsako an·chingna ka·sabatranggipa ong·a. Uni gimin uni gamchatgipa mikrononi mikchiko tingtotsaba gimaatnabe. Uni totaksa mikchian angni janggi tanganio nina sikbatranggijagipa ong·a. Unasan darangna bateba ka·sabo. Unon Dorak Raksalna aganchakaha. Are baju Raksal, anga angni girlfriend-na maidake ka·sana nanga ma·siaba? Raksal aganchakaha, anga nang·ni girlfriend-na ka·sani gimin aganjaenga. Nang· amana ka·sani giminsa aganenga. Ua aganchakkuaha, girlfriend-de mamungba ong·ja, gamchatbattranggipade ma·gipasa. Girlfriend-kode gipinkoba sandina man·aia, ma·gipako gipinko man·pilgenma? Mikchatangde, me·chikba me·asaba, namitingosan nama, namjajokode bobilsa. Nang·kon kal·e ropangpilgen. Mikchatang mingde minute-sani gisepon break up ong·na man·aia. Indiba ma·gipani ka·sanio maming saloba break up dongja. Iako aganengon ka·satangnade ka·sana nangja inede aganjaenga. Indiba ma·gipani ka·saniko gualnabe inesa. Maming saloba ma·gipako duk ong·atnabe. Hai nokchi re·pilbo, changsa rangsa jegrikana maina. Raksal Dorakko nokchi re·china mol·molaha. Indiba Dorak re·na sikjaengachim, grape chakaiaha. Aiao maina grapa, hai nokchi re·baoha Dorak, maming ong·jaba. Raksal Dorakko nokchina rimbeaha. Ma·gipa detangni grapako nikna sikjaba. Ma·gipani detangni grapana ka·dingsmitani salsa mangmang donga. Uan nang·ko atchio nang·ni grapchenga. Je dakeba Raksal Dorakko nokchi rimangna man·aha. Maini gimin Dorak nokchi re·na gongjaha, aro maina nokoni katbaaha? Hai an·ching background-ko niatna. Niatna skang like aro subscribe ka·chengna, hai. Salsao ma·gipa Dorakko phone busy ong·e poraigija dongana maniangaha. Uko uni ka·satang busy ong·enga ine ma·siachim, aro uni ka·saenggipa me·chikko namnikjachim. Dorak ia me·chikna kakket ka·sachim, indake uamang ma·ningsa jegrikaha. Indakesa ua nokoni kate dongengachim. Dorak bi·saonin ma·gipani kattako ra·achim. Jensalo ua ia me·chikko mikchaa, unonin uni ma·apa baksa meliani komiangaha, aro ma·apani kattako ra·aniba komiangaha. Maina ua ma·apako kusi ong·atana bate, ua ia me·chikkosa kusi ong·atna sikbatachim. Indiba Raksal nokchi rimange ma·apani ka·saani gimin talate on·aha. Unon Dorakni ma·gipa Raksalko mitele Dorakna aganaha, "Knabo Dorak, Na·a ma·siaba ia nokdango Depante na·asan ine, aro na·a ma·siaba anga nang·na baditan ka·saa, indiba anga agangen, ia nokdango Depante saksaba dongja. Oe, ia nokdango Depante dongja. Na·a ia nokdangni Depante ong·jachim. Na·a an·tangni gimin ma·sina sikama? Nang·kode adopt ka·asa. Nang·ni atchiani antisani ja·manon nang· amade sijok, aro nang· bababa nang·mani siani antisagipaon nang·ko gale katjok. Nang·ko darangan nirokgipa dongjaha. Uni gimin anga nang·ko noktangona ra·bae mitangaha aro anga nang·ko Depante chanaha, maina angoba Depante dongja. Nang·oba ma·apa dongja. Indiba na·a da·alo angni nang·na ka·saaniko ma·sichakja. Nang·ko poraiatjok, skiatjok, dal·atjok, chu·atjok. Da·ode na·a angni kattako ra·jajok. Ia kattarangko knaon Dorak aiao inmanpile duk ong·aha. Maina uade mamung saloba an·tangko adopt ka·a ine chanchijachim. Dorak a·wak a·wakgrape ma·gipao kema bi·aha aro namgipa Depante ong·na ku·rachakaha. Indaken ua mangchangsatai meletaiaha aro kusi ong·gipa nokdang ong·taiaha. Bang·a chadamberangan Dorak gita ma·apako chonbate ka·satangkosa dal·nikbata. Ian chadamberangni dal·bea gualani ong·a.